Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no rov qab coj nej mus saib cov nyuj kub zoo thiab twm zoo nkauj na. Xws li tus nej pom ntawm no yog Paj Huas Vaj nyob lub zos Npab Xaj, Moos Peej, kheem Xeev Khuam na. Kuv coj nej mus saib seb nws ho zoo nkauj npaum li cas thiab kub ho ntev cas no na thiab tsawg xyoo na. Ib dos thiab, ib dos thiab peb nti los? Ib dos thiab plaub nti. Koj twb yog 18 na. Tus nqi mas tsis luaj ne. Muab thej lub pwg no, lub pwg no muab ib mev, ib mev khwj. 18 los ces hais kom tso nrau peb cov no ces peb tsis kam ho. Tso koj tus no cas nrau lawm. Yog ntej. Yog lawm, peb cov nrau lawm peb cov. Peb cov nrau lawm, kov lawm na. Muaj tsawg xyoo ne Paj Huas? Los? 65 xyoo. Paus kub tsis tau muaj yom. Nqaij tuab tas yom. Koj twb cab tuaj nrau pem npab nguas pem ne. Tuaj nrau npab nguas, es tus twb ua na. Kuv tus qhov no tsis muaj yim, poj tam kuv tus no, qhov no tsis muaj yim li tab sis lub yim no nyob kiag qhov no. Es tus no muaj tsawg lub yim? Tus no ces ob lub no, ob lub no, ib lub no, ib lub no, ib lub ntawm nraub qaum, ib lub no. Nqaij tuab kawg tus no. Cov caj dab luv luv no mas tsis ncaim dab kiag ntag yom. Leej qhov ncaim xwb mas tsis muaj hnub ncaim li ntawd. Kuv tus kuv tseem muab khaub hlab qhwv ua paus kub kom kub hlav ntev. Yog koj tus no yog koj qhwv mas koj tus no ntev tshaj no thiab. Qhwv muab ntub dej lawm. Ntub dej qhwv tas li. Ces nws noo noo ces nws hlav sai. Yuav tso. Qhov twg koj toob kas koj yuav tso ces paus kub ces mos li mos, thaj tsam li uas yog koj yuav tso ntau ces koj tshem saud mas twb ib hlis thiab. Yog koj tso ntau xwb xwb no ces qhwv kom zoo zoo. Ua li koj ces nws tsis thiab. Tus ntawm no yog Ntxoov Pheej Vaj, tus nyob lub zos Npab Xab, Moos Peej, kheem Xeev Khuam tib na. Tus no muaj li ntawm 4 xyoos ntau na. Tus no yog ib tug nyuj kub me, ib tug nyuj ees na. Nej mus saib seb nej puas nyiam, nej nyiam no los ho noog tau na. Thiab thaij tsis laib tom caj tw rau nej saib ne, thaij tom taub hau rau nej saib xwb na, vim rau qhov tias nws nyob hauv nkuaj ti ti lawm tsis zoo thaij thiaj li tsis tau thaij na. Kub me thiab, nyuj kub me. Kub me ces tso nrau kuv yog ntag no ces kub tawg tas. Muab nplaim ob teg ces kub thiab tas. Tus nyuj no rog nyuaj na puab. Ces kub me ko ces yog sim yog ntawd ces tau. Kuj zoo nkauj kawg yom, kuj. Tseem kub me zog lawm. Tus no yog Ntxoov Nyiaj Vaj tus ne, nyob lub zos Npab Xab mus Pej Keem Xeev Khuam ne. Tus no yog tus heev loj heev kub ntawd na, muaj 7 xyoos na, ho tus kub ntev 2 dos na. Lub sij hawm no nws tab tom mob mob rau tes rau taw mus tsis tau kev na, noj tsis tau zaub li, nyuam qhuav zoo tau ib thiv no xwb. Tus no nrau txawj kawg thiab no na, nyuj kub ntev nyuj kub phem tab sis nrau txawj kawg na. Koj ib tos nyuj mloog lus tiag yom? Qhib plho ces tawm loo los xwb yom? Tsis muaj tus zam ntswg li. Es koj tu li cas na? Es cas koj tu tau tsis muaj tus zam ntswg li? Kub ntev tas tus no, puas tau tso sib nraus na? Tso thiab. Tus no mas yog nrau mas ntshe muaj ceem, tus no nyuj loj. Tus no tsawg xyoo lawm? 7 xyoo lawm. Kub ntev tas tab sis kub ntag. Twb tso sib nraus tsawg zaus lawm? Yeej tas li los? Yeej ntau. Puas txawj ha? Nrau ces muaj qhov zoo saib na. Ntag ntag no los nws fiav mus teg ntsia nkaus xwb na. Cas koj mus xaiv tau cov nyuj txawj txawj twg los? Tus no ces hu nrau ces nyuj ces tsuas mloog lus li tus no, tus no ces txog txog siav los yog koj nthe kom nrau kub ces yeej npaum qub li. Thaij pob tw rau nej saib ua ntej na. Tus dub dab liab duav no, tus no yog Ntxoov Nyiaj Vaj nyob lub zos Nab Npis los yog lub zos Npab Xaab tus nyuj me na. Tus no yog nyuj tseem mos mos xwb na, tab sis mas nrau zoo kawg na, thiab seej thiab mloog lus kawg na tus no. Tus no nej leej twg nyiam no noog tau na. Tus tswv no nws muaj ob tug heev nyuj nkaus na, tus no yog tus me na. Ob tug heev nyuj ib tug phawv twm na, nej leej twg nyiam no ho noog na. Kuv thaij ze ze li no rau nej saib, tab sis mas tus nyuj no nws nyuam qhuav mob mob zoo ces nws yuag yuag lawm na. Saib, saib nyuj sib nraus na. Ntu no tsis tau tso sib nraus li lawm. Tau zoo tas tas, tus no nyob lub zos tom Naj Npis na. Tso puas nrau thiab mas? Tsis tau tais thiaj tus li na. Es puas nkaug thiab? Nrau raug thiab los? Ub, nqaij zoo kawg. Yog, tsawg thib os? Tso sib nraus tsawg thib a? 10 tawm thib yeej du lug os. Yeej du lug, nqaij zoo kawg ne, tus no qi taub tsawv. Nyuj qi taub tsawv. Mob mob yuag yuag no tus no. Leej twg nyiam saib tau lawm, noog tau lawm, tej tsis paub tias pom kam muag tsis kam ne. Nrau pes txhob moos nrau yog? Txhos caug los nrau tib si na. Nqaij zoo kawg, ces qi ib nyuag qis zog lawm tus no. Tau zoo tas tas, soj puas muaj yim qhov twg. Kub puas muaj dos ne? Ib dos peb nti yom. Nyuj qi taub zog me ntsis lawm, tab sis mas zoo nkauj kawg. Puas zais ntswg na? Tsis zais li. Yog li ntawd koj mas nquag pub thiab. Kuv coj nej mus saib Ntxoov Nyiaj ob tug heev nyuj tas lawm, kuv ho coj nej mus saib Ntxoov Nyiaj tus tij laug tus me nyuam ntsuag twm thiab Ntxoov Nyiaj tus phawv twm na. Tus phawv twm no yog Ntxoov Nyiaj tus na, tus loj sawv sab pem no yog Ntxoov Nyiaj tus muaj thaj tsam 5 xyoos lawm na, ho tus nyob sab xis no yog Ntxoov Nyiaj tus tij laug tus na. Zoo nkauj kawg li ob tug twm no na. Nej leej twg nyiam thiab xav yuav no noog tau na. Tus no nyob lub zos Nab Nces los yog Npab Xaab, Moos Pej, kheem Xeev Khuam na. Zoo nkauj kawg li, nej ntsia tus phawv twm no, ob lub hauv paus kub mas loj kawg li na. Nej nyiam no ho noog tau tsis ua cas na, nyob tsis deb ntawm nroog Phoos Xab Vam no na, muaj 18 lav xwb na. Tus tswv yog tus ntawm no na, tus nej pom ntawm no na, tus no yog Ntxoov Nyiaj Vaj na. Nej saib na, tus twm no loj siab zoo nkauj kawg li, tab sis muaj ntsis thiab ntswg na. Tej tug twm no cev mas zoo tiag tiag. Koj yuav ntawm lawv koj taib tav su na. Tes taw mas loj tiag tiag. Tsawg xyoo os? 5 xyoo 6 xyoo. Yuav los xwb ces tsis paub li. Laj dav no ces twm yuav kab tias 5 xyoo 6 xyoo. Kuv yuav los yeej yuav tas zog, lawv tso maum muaj 70 80 tus nrog. Lawv tso maum na. Ces kuv yuav los ces Hmoob tus twg tus nroo. Tus me no zoo nkauj tas thiab. Koj yuav ib co maum los tso rau txhob muag xwb, cev zoo dhau heev. Tus no mas kuj loj heev, tus no ces koj ntsia cov ces zoo nkaus loj kawg, cab kiag mus phim ces nws loj tshaj cov li os. Twm tes taw thiaj txawj loj thiab, tes taw mas thiab twm mas thiaj txawj zoo nkauj. Tus no mas rog kiag los mas zoo nkauj. Thiab kom nws tseem yug, yog nraub qaum tej ntees mas zoo nkauj heev na. Ua, pob tw mas dav tiag tiag. Saib pob tw. Khav tag tag yom. Tus no ces tus saud los ces yog cab mus sib fiv kiag ces tus saud tig pob tw ces khiav ib tsam ib tsam raws no tuav luag. Nws tsis tsoo laj kab los? Koj txhob muab khiab, muab kaub ntsws los. Muab kaub ntsws kom nws los ntawm no, koj, ces nws mus zuj zus zuj zus pem ces nws mus tsis tshiav tus pob txha pem ces nws thiaj rhiab qhov ntswg. Kuv coj nej mus saib Ntxoov Nyiaj ob tug heev nyuj thiab tus phawj twm tag lawm no, kuv ho coj nej mus saib Ntsuab Yias los yog Neej Yias Vaj nyob lub zos Xim Nas Xus, Moos Pej, kheem Xeev Khuam tus me nyuam nyuj no na. Nkawd coj los nrau qhov no, coj txog qhov no coj mus nrau li niag pem mas nkawd hais tus nyuj no mas nrau, khom nkaus rau lub kub pem ces tib kaum. Nws khom kiag ces sab kub plam plaws ces tib kaum no yog. Tib kaum tag kiag los rub ces muab nqa hlo sawv tsees khiav si no. Yog mas nws txawj lub ze ze yom. Txawj lub ze ze, kub plam plaws ces teg rhe nkaus ces txawj kawg, me nyuam nyuj luaj no xwb ces. Hais li ntawd no ces yuav txog nkawd coj mus rau pem txiv nrau xab tais qub. Nkawd los thab yawg ces los khom nkaus tus, yawg khom nkaus tus yawg kub plam plaws tib kaum ua nws plaub yaj plho. Yog. Muab tu nyuj kuv loo pob txha loj tab sis mas lam tu tej nto nyuj tuaj, me nyuam nyuj xwb tej nto nyuj tuaj yeej yuav nrau li ntawd yog tsis hloov muag no nyaj. Thiab lawv pub tsis txaus na. Yog mas tso pem niag tshav tsis muaj zaub hlob twb yog pab dag. Tus no muaj tsawg xyoo na? nyob pem yuav pem lawv los mas tsis paub li. Paub. Yuav pem lawv los ces lawv hais li cas los yeej yog li ntawd. Yuav los tau ib hlis no 11 na. Koj yuav los yuav heev. Koj nyiam dhau lawm yuav los. Tus no es yeej muaj coob los. Tus tib tug no xwb. Yuav los xwb thiab no. Yog yuav los xwb. Yog yuav ob tug ces tu ib khub. Ces muaj tus kub ntawd yog tus no ces yog tab tab tus ntawd tsis kam, lawv tsis kam ces yog thiaj yuav tus no los. Kuv saib ces kuv ho nyiam li no thiab. Koj nyiam li no thiab. Kuv kho loo lam yuav. Tab sis mas tus no pob txha loj, nyuj pob txha loj, ntshe tej zaum lawv tso qhov tsis muaj zaub nws tsis tau rog. Tus no mas pob txha loj. Koj nyuam qhuav yuav los no ces nws tsis tau puv. Txog lawv yeej tsis nyiam, yuav doog lawm cas. Kuv coj zaub los kiag no ces, zaub yog pub no lab kiag no zaub los ces kuv yeej puv, puv no twb puv ntau. No twb puv ntau na. Puv ntau. Yuav ntawd ces koj yuav, thaum koj yuav ces tsis tshuav vau na los? Los tsis tau li ho. Los tsis tau li. Yuav pob txha no ces kuv keej rau qaum no ces tawm siab puag saum no, tawm siab tas li, tas ces tshuav tus tas pom tas huv li. Npaum ntawd ces yog 11 na. Kuv tseem tab ib tag su thiab tej kam ho. Tseem mus zaj. Tab sis mas hais qhov kub xwb ces tsis tib li. Tej kam ho mus pem tshav mus pom nrau na. Mus pom nrau los? Ob niag me nyuam pem tshav mus pom nrau ces tag no muaj rau xya tus. Rau xya tus nkaus na. Rau xya tus nyob pem tshav ces cas rau pem tshav ces muaj coob kawg yog. Rau xya tus nyob pem tshav ces ob niag me nyuam pais, ob me nyuam pom li no nrau. Rau ob niag me nyuam tias txiv na, tag cov nyuj tus no nrau siv kub nkaus xwb na, tus no yeej tsis lam nrau zog li na. Yog. Los yog tus no kub teg teg rheev nkaus xwb na. Ib co koj mus saib yog koj nyiam koj yuav li no. Ces twb pom sib nraus pem tshav ces nyiam heev ces thiaj los hais koj ces thiaj nej thiaj mus taij no yog. Peb sawv daws los saib tus no li no lawm xwb na, rau qhov no ho yuav coj nej pais saib Txooj Cawm Vaj tus nyob ntawm tiaj qis tau los yog lub zos Phu Hoob, mus Pej kheem Xeev Khuam seb zoo li cas na. Tus no yog Txooj Cawm Vaj tus kuv qhia rau nej na. Tus no yog ib tug me nyuam ntsuj nyuj ces kheeb kheeb zoo zoo nkauj tas zog na. Kuj tso sib nraus ntau thib lawm thiab na, tus tswv hais ntawd na. Kuj yeej tag nrho na, tsis tau tais leej twg tus li na. Tus neeg cib cab tus nyuj no ces yog Txooj Cawm Vaj ne, nej leej twg nyiam no noog tau ne. Sib nraus zoo nkauj kawg. Muaj tsawg xyoo os noog? Tsis paub. Ces zoo tshaj yom, nqaij zoo tiag. Puas kheev noj na? Kheev noj kawg. Tso nrau, tso sib nraus tsawg zaus lawm? Tso nrau ob cuam. Puas raug? Nkauj heev kawg thiab yom, tab sis mas tsis tau pom raug yom. Ub, cev zoo tiag, cev kheej tiag ntxiv, noj zaub zoo heev kawg tus no. Thiab nws lub caj dab khov heev li, cov ntsov me cov ntsov no mas khov heev. Kuv nyob Xeev Vas na. Es koj nyob no koj nyob twg lawm? Zos ntawd. Zos no yog khwb rau zos Pab Mis los? Hu Hoob los? Koj hu cas na? Tooj Cawv Vaj. Yog muaj neeg nyiam na, puas kam tso lawm? Tseem xav pub thiab. Zoo nkauj kawg, duav ntev tus no ces ib mev kiag yom. Zoo nkauj kawg ne. Kub los cuab xis tiag. Koj puas tau ua dos tsawg dos kub os? Ib dos ib tug ntev tiag yom. Koj yuav ntawm Hmoob ntawm Nplog koj tus nyuj na? Yuav ntawm Nplog, nyuj Nplog los? Nyuj Nplog. Nplog muaj nyuj zoo nkauj. A, Nplog yuav kiag pib xej los. Nplog muaj nyuj zoo nkauj mus no thiab mas. Caj tw los zoo tas thiab. Ces nyuj ces tsis tib li tus no. Kuv pom kawg kuv lem lub cav rov qab los saib no.